Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil insan wa farada alaina as-salata wa siyama Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallahul karimul mannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu manba'ul akwan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan. Salata wa salaman daimaini mutalazimaini ila akhiriz zaman, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir beserta putra beliau, para alim ulama, para asatidz, guru-guru agama, para hadirin hadirat jamaah majlis zikir, sholawat dan ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah yang mana dengan limpahan taufik, hidayah serta inayahnya jualah kita diberikan izin untuk bisa berkumpul di majlis yang insya Allah dipenuhi dengan berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita berharap kepada Allah pula bahwa Allah memanjangkan umur kita sehingga kita kembali bertemu dengan bulan yang begitu diagungkan Allah, bulan yang begitu dimuliakan Allah, yaitu bulan suci Ramadan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dari begitu mulianya bulan suci Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah mengatakan, man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Barang siapa gembira, bersukacita, berbahagia dengan masuknya Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Maka marilah kita tanamkan kegembiraan, kebahagiaan dengan akan masuknya Ramadan. Karena kebahagiaan yang timbul di hati dengan menyambut Ramadan itu adalah pertanda bahwa diri kita termasuk orang yang diharamkan dibakar oleh api neraka. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, apabila masuk bulan Ramadan, maka orang yang berbahagia, bersukacita menyambut datangnya Ramadan tentu akan mengisi bulan suci Ramadan itu dengan perkara-perkara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang berbahagia, gembira menyambut Ramadan, tentunya ketika masuk Ramadan dia akan mengisi bulan Ramadan itu dengan perkara-perkara yang bisa mendekatkan dia kepada Allah, dengan perkara-perkara yang bisa menjadikan dia
sebagai hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara yang sangat baik ketika bulan Ramadan, di antara perkara yang sangat bagus yang mesti kita kerjakan kalau kita termasuk orang yang ingin menjadi hamba yang dicintai Allah, kalau kita ingin menjadi hamba yang dekat dengan Allah, maka perkara ini mesti kita gawi selama bulan Ramadan. Karena begitu besarnya anugerah yang Allah berikan kalau kita menggawi memperbuat beberapa perkara ini. Yang pertama, al-hudur fi majalisil ilm. Hadir di majlis-majlis ilmu yang diadakan selama Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu ta'ala lahu bi kulli qadamin ibadata sanah wa yakunu ma'i tahtal arsh." Ujar Nabi, siapa hadir di majlis ilmu pada bulan Ramadan, ini khusus di bulan Ramadan. Kalau di luar Ramadan kita sudah tahu, sekali hadir di majelis ilmu dapat pahala lebih baik dari 1000 rakaat sunat, dapat pahala lebih baik daripada mengantar 1000 jenazah ke liang lahat, dapat pahala lebih besar daripada membesuk 1000 orang sakit. Itu hadir di majelis ilmu di luar Ramadan. Nah, apabila ada majelis-majelis ilmu di bulan Ramadan, maka fadilatnya bertambah lagi. Di samping nang di luar Ramadan Allah berikan, maka ada tambahannya lagi. Apa tambahannya? Ujar Nabi, siapa hadir di majelis ilmu selama Ramadan, kataballahu ta'ala, Allah mencatat baginya bikulli qadamin, dengan setiap satu langkah, ibadah tasanah, ibadah setahun full. Setiap selangkah beribadah setahunan. 7 langkah 7 tahun, 100 langkah 100 tahun. Jadi kalau pian ada majelis ilmu di kampung pian dilanggar, biasanya ada kuliah subuh selama Ramadan, pian salangkah tuh menuju tempat di mana ada majelis ilmu itu, salangkah sama pian beribadah setahun full. Setahunan tuh full dengan ibadah. Namun nang para ke rumah apang ya langgar tawaf dulu 17 kali putaran. Menang betate rumah lawan langgar ya Pak, salingkahan sampai ke masjid ke langgar. Putar aja dulu. Keliling masjid 10 putaran kah? Ulama bahari itu bila bulan Ramadan bersemangat mengajar. Hadratus Syekh Hashim Asy'ari, kainnya Gus Dur toh, pendiri Nahdlatul Ulama. Beliau itu selama Ramadan membuka majelis ilmu selama Ramadan. Selama Ramadan, napa nang dibaca kitab Sahih Bukhari yang terdiri dari 4 jilid
sajilidnya tuh ganal. Sajilidnya tuh ganal. Kayak Quran itu sajilidnya 4 jilid itu dibaca selama Ramadan. Tamat, mulai awal sampai akhir tamat. Selama Ramadan 30 hari aja. Jadi membacanya mulai subuh sampai sore. Dan waktu itu nang hadir ulama-ulama besar. Seluruh ulama-ulama tanah Jawa nang punya pondok-pondok pesantren akan merasa malu bila kada umpat hadir mengaji kepada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Bahkan paguruan Sidin, paguruan Syekh Hasyim Asy'ari yaitu Syekh Khalil Bangkalan Madura yang merupakan wali besar pada zamannya, itu pun ikut mengaji kepada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Pada Kiai Khalil tuh wali besar. Nang makamnya di Bangkalan Maduran itu nang diziri orang saben hari siang malam. Murid-murid Sidin itu wali-wali besar, punya pondok-pondok pesantren nang besar di tanah Jawa, nang punya murid puluhan ribu, 20 ribu. Nang di Lirboyonya kah, di Jombangnya kah. Itu murid daripada Kiai Khalil. Nah Kiai Khalil ini bisi murid Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Maka ketika Hasyim Asy'ari ini membuka pengajian bulan Ramadan, itu Syekh Khalil dari Madura tulak ke Jombang. Bagi orang yang pernah ziarah Wali Songo, jauh benar Madura itu apalagi nang bahari nang kadada jembatan Suramadu itu. Wah ini ada jembatan Suramadu, mun bahari apa? Ada jembatan pakai jukong menyeberang laut nito. Kiai Khalil menyeberang laut dari Madura, dari Bangkalan Madura ke Jombang untuk mengaji kepada murid Sidin. Kepada murid Sidin yaitu Syekh Hasyim Asy'ari. Maka mengaji ini mengaji bujur, kada mengaji nang keincaan, kada kayak orang aja hadir aja duduk betata jemaah bergabung lawan jemaah, kada nang dihiga, kada bukan anak mantes, bukan anak mau uji coba lawan murid, kada dasa buyan mengaji. Melihat perguruan di barisan jemaah muridnya takajud. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari ini melihat perguruan 4 mengaji juga. Datangi ay, kenapa pian guru di sini? Ujar perguruan, aku nak mengaji lo nikam. Aku nak mengaji lo nikam. Jadi ujar Hasyim Asy'ari, ulun ni tetap murid pian. Sampai kapanpun ulun murid pian. Jadi pian yang membacakan kitabnya, ulun yang mendengari. Ujar Khalil, ujar Kiai Khalil, bahari ikam waktu di Bangkalan memang murid kok. Sekarang aku jadi murid ikam di sini. Kayak apa orang bahari itu? Kayak Khalil tuh muwali lagi halus sudah wali orangnya. Melihat nang dasar murid cagaran jadi orang besar, orang ganal tuh. Akhirnya si Hasyim ini ngaran artinya perguruan berkeras hendak mengaji. Ayo baca. Imbah itu tuntung pengajian nang jadi imam kan mulai subuh sampai juhur, karena juhur istirahat sembahyang aja nih. Baju juungan pulang. Siapa nang jadi imam? Baju juungan. Antara Kiai Hasyim lawan Kiai Khalil. Kiai Khalil bakal resep, aku murid di sini Sidin, bukan guru. Makanya bakalah pulang Kiai Hasyim nih. Sidin jadi imam. Nah begitu selesai pengajian, jadi Kiai Hasyim di hati, aku hendak mengambilakan sandal perguruan. Aku hendak mengambilakan sandal perguruan. Nah, biasanya memang di kalangan santri masalah sandal ini jadi perhatian. Kenapa? Karena sandal itu nang memuat awak perguruan seikungan. Ujur sandal, tapi sandal itu disitulah awak perguruan seikungan. Nang menahannya itu nah.
Itu mulai bahari kala sudah. Mulai zaman Rasulullah nang memperhatikan sandal Rasulullah itu adalah Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Nah, jadi itu Hasyim Asy'ari berpikir aku hendak mengambil sandal guruku. Begitu arti tuntong pengajian hendak mengambilkan sandal perguruan, sekalinya sandal seorang diambilkan perguruan berdahulu. Apa kalah? Nah, ya pulang baju jongan pulang. Akhirnya apa? Ayo sudah. Malamnya ujar Kiai Hasyim pian guruai di kamar khusus tamu. Baju-baju pian ulun mana pasakan. Pakai makanan-makanan pian ulun menyiapakan. Ujar Kiai Khalil kada aku bergabung lawan santri aja karena aku ini sebagai santri. Aku sebagai santri di sini. Aku sebagai santri murid ikam kayak apa murid ikam? Hendak bergabung santri aja di asrama. Hendak bergabung santri makannya kayak santri juga baharaguan apa-apa kayak apa murid? Kiai Hasyim Asy'ari nah, tapi bepici kepala sih mikiran perguruan nang ini nih. Lalu ada timbul ide di pikiran Kiai Hasyim nih kayak apa perguruan nang ini nih artinya saya kira hakun disuruh bagana di kamar tamu makan dijamin bemasak apa baca tapas pakaian ditapasakan. Lalu ujar Kiai Hasyim, wahai guru, pian bujur leh manggap ulun guru di sini. Inggih Kiai Khalil, artinya di Jombang ini aku berguru lon ikam. Nah, lalu ujar Kiai Hasyim, bila pian bujur-bujur menganggap ulun guru, maka pian harus taat perintah ulun. Nah, apa perintah? Ulun perintahkan pian guring di kamar tamu. Ulun perintahkan pian makanan kami nang menjamin, baju kami nang mana pasakan. Nah, mau kada mau paksa taat lawan perguruan juga. Nah, orang bahari gitu mengaji lawan perguruan. Ada kayak wajah ini bang, hanya bibiya alim sedikit menggipak lawan perguruan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi artinya orang bahari aja sudah mengaji, bulan Ramadan tuh memang mengaji pol. Di Martapura ulun baisi guru, tuan guru Sukri Unus. Ini sidin berumur lebih 80 tahun sudah. Nah, jadi sidin itu selama Ramadan pengajian hari-hari. Apabila waktunya jam 10 sampai zuhur, papanasannya hari itu. Nah, jadi pengajian hari-hari selama Ramadan. Di Kampung Melayu ada guru Munawwar, buyut daripada Syekh Kasful Anwar. Selama Ramadan sidin pengajian pagi mulai subuh dan sore kena mulai habis asar sampai berbuka. Lawan membuka akannya. Jadi siapapun yang hadir ke pengajian sidin mulai asar belajaran tuh sampai sidin yang membuka akan. Di Barabai guru kita Tuan Guru Haji Muhammad Bakhit, beliau setiap Ramadan tahalang kupit narai tadi, setiap Ramadan saban malam sidin mengadakan pengajian. Padahal kan majelis sidin libur dah, libur kalau nang malam Rabu, malam Selasa. Tapi begitu Ramadan itu mengaji saban malam, kecuali beberapa malam sidin istirahat. Kenapa? Karena fadilat hadir di majelis ilmu selama Ramadan ibadahnya luar biasa. Salangkah dapat pahala beribadah setahun. Nang luar biasa lagi wa yakunu ma'i tahtal arsy, dan adalah itu orang bersamaku di bawah arasnya Allah Subhanahu wa taala. Orang itu kaina di hari kiamat bersama Nabi di bawah aras, di bawah kanaungan aras. Jadi hari kiamat ada kepanasan, ada kehausan, ada kelaparan, ada beti lanjang, karena dia dekat lawan Rasulullah, dia parak lawan Rasulullah. Nah, amalannya bulan puasa
hadiri majelis-majelis ilmu. Kada kawan nang jauh nang parak. Amun nang parak aja kada kawa hadir, apalagi nang jauh. Itu yang pertama selama Ramadan. Jangan jadi orang sombong hidup nih, merasa alim, merasa pintar. Mau lagi mengaji, ada pengajian, ada mau hadir laginya, ada majelis, kada mau tulak laginya. Nah, itu rugi orang tuh, rugi orang tuh. Yang kedua, amalan bulan Ramadan. Nah, mudah-mudahan kawa kita mengamalkan. Man dawama 'alal jamaah fi Ramadan a'tahu Allah taala bi kulli raq'ah madinatan tamla'u min ni'amillahi taala. Siapa mengakali sembahyang berjamaah selama Ramadan, ini terutama laki-laki nih lah, laki-laki nih. Binian di rumah, binian zuhur asar di rumah aja. Melakian nih. Siapa mengakali atas sembahyang berjamaah di bulan Ramadan, Allah beri dia setiap satu rakaat satu kota di dalam surga yang penuh dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi di luar Ramadan kita kuliah sembahyang berjamaah, di bulan Ramadan himati cangkali karasi nafsu nih. Nafsu nang kuliah nih karasi. Itulah jihad ngarannya, melawan hawa nafsu. Yang ketiga selama Ramadan nih, man barra walidayhi fi Ramadan yanalu nazarallahi ta'ala birrahmah wa ana kafilun fil jannah. Siapa berbakti kepada kedua orang tuanya di bulan Ramadan, memperoleh dia pandangan Allah dengan kasih sayang. Wa ana kafilun fil jannah, dan aku menjamin inya surga. Orang nang bakti lawan kuitan selama Ramadan dapat pandangan kasih sayang Allah dan dapat jaminan surga dari Rasulullah. Amun kuitan meninggal bang, kuitan wafat, rancaki mendoakan sidin, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu dibaca 3 kali saben habis sembahyang. Orang yang mengamalkan itu akan ditulis sebagai anak nang bakti, walaupun waktu kuitan hidup inya termasuk durhaka. Lalu kuitannya meninggal, diamalkannya Rabbighfirli itu ditulis sebagai anak nang bakti. Amun kuitan masih hidup maginnya baik dibaca itu. Kita nih durhaka lawan kuitan, kita nih kada pamaasian non kuitan, rancak menyakiti hati kuitan, amalakan dua itu. Aina Allah akan merubah sifat nang ada di hati nang rancak membangkang lawan kuitan do. Rancak menyakiti kuitan do, karena dirubah Tuhan sifat nito menjadi sifat rahmah kasih sayang, tunduk lawan kuitan, maasi lawan kuitan, hendak bakti lawan kuitan. Jadi amalakan Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira habis sembahyang 3 kali. Kemudian lagi ma min imratin tatlubu ridha zawjiha fi Ramadan illa walaha thawabu Maryam wa Asiyah. Tidak ada seorang perempuan yang mencari ridha suaminya selama Ramadan, melainkan baginya pahala Maryam dan pahala Asiyah. Artinya di surganya berkumpul Maryam, berkumpul Asiyah, karena pahala sama. Maryam itu siapa? Kuitan Nabi Isa, perempuan yang sabar mendapat fitnahan, difitnah oleh bangsa Yahudi. Maryam itu seorang pelacur, seorang penzina, sehingga melahirkan Nabi Isa. Jadi orang-orang Yahudi menganggap Maryam itu pelacur,
penzina, lalu betianan kada balaki beranak Nabi Isa. Sabarnya Siti Maryam dituduh pelacur penzina. Karena kesabaran nang tinggi itu, lalu sidin mendapatkan martabat nang mulia, sehingga di surga beliau dikawinkan oleh Allah dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Siti Maryam tuh bini Nabi kena di surga. Bini Nabi di surga. Sabar menghadapi pamuntungan orang, dituduh berzina, disambat pelacur. Mun binian wayah ini anyar nang pinanang disambati nang apa sudah sakit hati, amuk, besesari. Kadang-kadang sasarannya tak laki ada tahu menaho timbul nah bumamai lawan laki napa sekalinya mendengar pemandiran orang di luar, kasihan laki. Ada tahu menaho, apalagi amun dituduh oleh masyarakat waktu itu. Nah kan Siti Maryam ini hidup di kalangan bangsa Yahudi toh. Jadi Yahudi ini menuduh Maryam ini pelacur. Yahudi menuduh Maryam ini berzina, lalu melahirkan anak namanya Isa. Sabar aja Siti Maryam ini sabar. Namun orang Kristen menganggap banget lagi napa Siti Maryam itu apa aja? Bini Tuhan ya kalau. Lalu anak Nabi Isa. Lah sambat Nabi Isa itu anak Tuhan, ujar orang Kristen juga. Kasihan Siti Maryam, tapi sabar sidin, maka sidin menjadi bini Rasulullah dalam surga. Kemudian Asiyah ini bininya Firaun. Ketika ketahuan beriman lawan Nabi Musa, Asiyah disiksa oleh Firaun, ditelanjangi di padang pasir. Ditindihi awaknya dengan batu besar. Kada boleh diberi makani, kada boleh diberi minumi. Sakira apa? Sakira Siti Asiyah ini murtad, keluar dari Islam, kembali manuhanakan Fir'aun. Pian nang tulak haji kayak apa panasnya di padang pasir nih toh. Amun berjalan mulai gedung menuju masjid Madinah Makkah nih toh, ayo kayak apa betis bejak di aspal. Amun nang para selinang di sekitar Ka'bah tuh itu lain itu dasar para selinang istimewa nih toh, dasar kada mau panas dijejak. Amun di luar pada nang itu coba aja batah ada hangit telapak betis. Ini Siti Maryam ditelanjangi, diandak di padang pasir, ditindihi tubuhnya dengan batu, saya kira keluar murtad dari Islam. Nah menggawi siapa? Firaun. Tapi Siti Asiyah tetap bertahan dengan keimanannya sampai meninggal dunia. Akhirnya apa? Balasannya apa? Allah kawinakan juga Asiyah ini dengan Rasulullah di dalam surga. Jadi para hadirin barataan, begitu ahli surga ditakumpulan di dalam surga, di tempatnya masing-masing. Ada nang surga nang randa, surga nang menengah, surga nang di atas. Kaina ada undangan kepada seluruh penghuni surga dari nang tingkat bawah sampai nang atas nang 7 lapisan surga ini toh, 7 tingkatan surga tuh diundang barataan untuk menghadiri acara perkawinan walimah Rasulullah dengan Siti Maryam dan Siti Asiyah. Mudahan kita termasuk orang yang undangan kena. Mudahan karena kita termasuk orang yang dapat undangan. Jadi kita walaupun kada sederajat lawan Nabi nyata, kita kada sederajat dan kita kada satu tempat lawan Nabi, karena Nabi di atas nang paling tinggi namanya wasilah. Itu satu tempat nang paling tinggi, sudah kada lagi tinggi pada itu. Wasilah itu satu tempat di surga Firdaus nang paling tinggi, paling harat.
itu tempatnya Rasulullah. Maka orang-orang yang beriman yang menghuni surga karena ada undangan untuk pergi ke tempatnya Rasulullah menghadiri acara walimah Rasulullah dengan istri Sidin, yaitu Siti Maryam dan Siti Asiyah. Karena itu ketika Sayyidah Khadijah hendak wafat, ujar Nabi, wahai Khadijah, aku berkirim salam lah lawan madu ikam. Takajud Khadijah. Khadijah takajud, wahai Rasulullah, apakah engkau pernah berbini dengan wanita selain aku, ujar Khadijah. Karena Khadijah ini sepengetahuan Khadijah, Nabi itu ada pernah kawin ke lain selama hidup Rasulullah lawan Sidin. Ujar Nabi, wahai Khadijah, sesungguhnya Allah telah menjadikan Maryam dan Asiyah sebagai istriku di dalam surga. Nah, karena jadi perayaannya belum lagi, tapi mereka sudah jadi istri Nabi. Allah langsung mengawinkan Nabi dengan Maryam dan Asiyah. Nah, jadi walimahnya kaina mahadang hari kiamat. Mahadang artinya orang-orang surga, takumpulan di surga sudah. Hanya ada acara bahasa orang resepsinya. Nah, mudahan kita beratani termasuk orang yang dapat undangan kena. Jadi bini-bini nang taat lawan laki, nang menuntut rida laki, dapat pahala Siti Maryam dan Asiyah. Tapi ini khusus selama Ramadan. Amun di luar Ramadan dapat pahalanya cuma kada sebesar nang di bulan Ramadan. Ini berlipat ganda pang Ramadan nih. Tapi jangan di bulan Ramadan aja lah bakti lawan laki, di luar Ramadan durhaka. Lumayan itu. Kemudian lagi man qadha hajata akhihil muslim fi Ramadan qadallahu lahu alfa hajah yaumal qiyamah. Siapa menunaikan hajat saudaranya yang muslim selama Ramadan, Allah tunaikan hajatnya karena Allah tunaikan baginya 1000 hajat hari kiamat. Jadi kalau kita di bulan Ramadan nih ada saudara kita, keluarga kita atau orang lain ada hajat, kabulakan namun pian kawa. Karena pian hajat pian kada nang sabuting dua, kada 1000 hajat pian karena hari kiamat Allah kabulakan. Hajat pian saya kira kada dihisap hari kiamat. Keinginan pian saya kira jangan ditimbang, kada ditimbang karena. Keinginan pian saya kira kada kapanasan, kada kalaparan, kada kehausan, sambatihan apa hajat pian? Sambatlah 1000 nito. 1000 hajat hari kiamat Allah kabulakan bagi orang yang suka mengabulkan hajat saudaranya selama Ramadan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, itulah diantara amalia nang baik, nang bagus kita gawi selama Ramadan. Kemudian lagi di antara amalan muntung nang baik diamalkan Ramadan itu adalah banyak-banyak membaca Al-Qur'anul Karim, karena bulan Ramadan adalah bulan turunnya Al-Qur'an. Nabi itu selama Ramadan itu Sidin menyatur minta jaga akan lawan Jibril. Jadi Jibril datang turun anu Nabi Ramadan, Nabi menyatur hafalan Sidin ke Sayyidina Jibril alaihissalam. Nah, jadi Ramadan ini banyak ibadah, daripada kita guring, daripada kita kada karuan tampuh, daripada kita menggawi nang kada perlu, baik hidup akan Ramadan dan amal ibadah. Orang nang rugi, orang nang selama Ramadan itu diisi dengan hal-hal nang kada baik. Di luar Ramadan ini biasa-biasa aja, guring song-song aja. Tapi begitu Ramadan guring landong, gawian badum. Di luar Ramadan kada menggawin itu nya song-song aja guring. Tapi begitu Ramadan, nah landong guring, badum gawian, becatur gawian. Rugi manusia itu. Di luar Ramadan baik aja orangnya. Tapi di begitu bulan Ramadan mawarong gak tujo, rugi manusia itu rugi.
Nah, jadi amalakan Al-Qur'anul Karim. Nah, karena itu nih di sini ulun ada dapat ijazah Al-Qur'an. Jadi bahari ulun dapat ijazah ini dari ayahanda guru Bakhit. Kami dapat ijazah ini bahari bulan Ramadan. Waktu itu Sidin memimpin sembahyang tahajud selama Ramadan dan kami disuruh tadarusan lawan Sidin juga. Jadi baca Quran sahaju seorang. Nah, selama Ramadan dah. Lalu Sidin ijazahkan Quran itu. Nah, jadi gunanya sanad kita beijazah nih. Nah, ibarat sanad tuh ya mata rantai nah. Nah, jadi mata rantai ini kita beingkut di sini. Nah, lalu kita bergerak sedikit aja bergerak sampai ke atas ya kalau ngarang kita beingkut nih. Nah bergerak asa digerakakan. Nah, maka tergerak juga nang di atas nih. Itu arti sanad. Jadi sanad itu mata rantai, bahasa sekira pian paham mata rantai. Jadi bila kita beijazah itu artinya kita ada mata rantai kita langsung kepada siapa? Ampunnya Al-Quran siapa? Allah Ta'ala. Nah, jadi ulun dapat ijazah Al-Quran ini dari Allah turun ke Sayyidina Jibril kepada Sayyidina Muhammad. Nah, Nabi Muhammad kepada Imam Ubay bin Ka'ab itu pencatat wahyu. Jadi bila ada wahyu turun suruh Nabi Ubay bin Ka'ab ini mencatat wahyu itu. Nah, Ubay bin Ka'ab kepada Sayyidina Utsman bin Affan. Utsman bin Affan turun kepada Imam Abdullah bin Habib As-Sulami. Beliau turun kepada Imam Asim ini kepada Imam Hafaz. Nang kirat Hafaz, Quran kita tuh kirat Hafaz nih tuh Quran kita tuh. Nah, Imam Hafaz kepada Imam Al-Hafidh Abu Umar Ad-Dani. Beliau kepada Imam Abul Hasan Tahir Al-Muqri, kepada Imam Ali bin Hasan Al-Hashimi, kepada Imam Ahmad bin Sa'al Al-Ashnani, kepada Imam Ubaid bin Sabah, kepada Imam Sayyidi Al-Imam Hamzah. Beliau turun kepada Sayyidi Al-Imam Maimun bin Hamzah, kepada Imam Abul Hasan Al-Wahri, kepada Imam Abu Abdillah As-Saghir, kepada Imam Ibnul Ghazi, kepada Imam Muhammad Al-Ghazi, kepada Imam Abdurrahman Al-Qadhi, kepada Imam Abdurrahman As-Sijil Masi, kepada Imam Abu Abdillah Syarif, kepada Imam Abdul Qasim Ad-Dakkali, kepada Imam Idris Al-Ghazi, kepada Imam Abdurrahman Al-Ghazi, kepada Imam Abu Abdillah Al-Aji, kepada Imam Abdul Hasan Abdillah Al-Maisuri, kepada Imam Falih Al-Zahiri. Nah, beliau kepada Imam Umar Hamdan Al-Mahrasi, kepada Sayyidi Muhammad Amin Al-Qutbi, kepada Syekh Ahmad Mughni bin Ismail, kepada anak Sidin Syekh Muhammad Bakhit bin Ahmad Mughni. Nah, guru Bakhit mengijazahkan kepada kami murid-murid Sidin pas bulan puasa tengah malam sesudah tadarusan Al-Quran. Nah, jadi ini sanad Al-Quran nang ulun terima di Barabai. Ada juga sanad nang ulun terima di Martapura, tapi cukup sebuting nenek. Jadi bagi jemaah sekalian ulun ijazahkan dan ulun harap Al-Quran jadi amalan sampian. Nah, dan bagi kita nang kada bisa membaca Al-Quran, rancaki mendengar orang baca Quran sama aja pahalanya. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila dibacakan Quran dengari, simak, berdiam, pasti kalian dapat rahmat. Al-mustami syarikul qail, orang yang mendengar itu sama lawan yang membaca pahalanya, kada ada kurang sedikit pun. Nah, jadi insya Allah kita sebagaimana tahun-tahun yang lalu di Masjid Riyadul Muhibbin ini kembali akan mengadakan sholat tarawih dengan 1 juz lebih Al-Quran setiap malam. Karena insya Allah
2 tahun ini kita menghatamkan Quran di malam 27 Ramadan. Malam 27 Ramadan. Jadi sahajus lebih salambar. Sahajus lebih salambar. Jadi malam 27 hatam. Nah, jadi bila hataman Quran tuh 60.000 malaikat turunan dia mengaminakan. Nah, jadi bagi jemaah hendak 4 sembahyang tarawih sahajus Quran bisa datang ke sini. Dan habis sembahyang tarawih kita belajaran kitab Ar-Risalah Al-Jami'ah. Kitabnya tipis saja, harganya 20 ribuan aja. Itu mencakup tauhid, fikih, tasawuf. Dikarang oleh wali kutub Sayyidi Imam Ahmad bin Zain Al-Habsi, murid Imam Abdullah Al-Haddad, seorang wali kutub. Dan sidin ada mendoakan bagi orang yang mempelajari kitab kun ini, sidin kudu akan jadi ahli ilmu zahir dan batin. Itu ada 2 sidin di kitab ini, dan 2 sidin mustajab karena orangnya wali kutub. Nah, habis tarawih kita belajaran itu, dan insya Allah kitab itu kita baca karena tipis saja. Nah, jadi insya Allah tamat juga tuh. Kita usahakan sekira sebulan ini tamat kitab ini tuh, Ar-Risalah Al-Jami'ah ngaran kitabnya. Jadi bagi jemaah hendak 4 tarawih bisa. Bagi jemaah yang jauh misalnya hendak 4 tarawih, hendak 4 belajaran di sini tapi jauh, amun tulak imba tarawih kada sampat, tulak malam kada sampat, tulak kamarian misalnya, silahkan aja ikut berbuka di pondok ini, kada apa-apa, tapi buka ala kadarnya, kada kopang nang menyiapkan kehendak pian. Nah, jadi misalnya orang jauh misalnya hendak 4 tarawih di sini, hendak 4 belajaran, lalu kada amun tulak misalnya malam kada sampat, tulak ai kamarian. Nah, silahkan, artinya pian halal memakan apa nang disiapkan di sini, halal. Ada larangan tuh. Bahkan kami senang kalau sampian misalnya berkenan berbuka di pondok kami nang ini. Artinya mudahan kami dapat berkah, mudahan para donatur pun dapat berkah juga. Nah, jadi itu nang perlu disampaikan. Jadi bagi jemaah yang hendak sanatnya sekaligus artinya ada hadiah Quran, itu bisa berhubungan lawan panitia majelis zikir. Itu ada sanatnya disiapkan bagi yang hendak. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu yukabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lizalali wajhika karim wa adimil sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassalihan wassalaman wa barakatan ya Allah, wa barakatan ya Rahman, wa barakatan ya Rahim. Ustaz, berkat keutamaan dan segala kemuliaan kekasih-Mu ya Allah, Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridho-Mu ya Rabb kepada guru kami Al-Mukarram Ustaz Muhammad Sobari dan juga kepada keluarga beliau. Sehatkanlah badannya ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, baik urusan dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajat beliau. Ya Allah, dirimulah yang kami tuju, rahmatmulah yang kami harapkan. Jadikanlah kami hamba yang beriman kepadamu, jadikanlah kami hamba yang bersyukur
akan segala nikmat yang Engkau berikan. Ya Allah yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami agar selalu ingat kepadamu. Tetapkanlah hati kami dalam iman dan Islam di sisimu ya Allah. Ya Allah, Engkau Maha mengetahui apa-apa yang ada di hati kami yang penuh pengharapan daripadamu ya Allah. Banyak yang harus kami minta kepadamu dalam segala doa-doa kami. Untuk ini berkat kekasihmu Rasulullah Nabi Muhammad SAW, terimalah ya Allah doa kami dan kabulkanlah segala hajat-hajat kami, baik hajat dunia maupun akhirat, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watu ya samad ya sanad ya man ilai mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, as'aluka Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina abwabal khair wa bal barakat wa ban ni'mat wa bar rizki wa bas sihat wa bal quwat wa bas salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa arzabil akhirah wasrif anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarad dunya wa saral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Para jemaah sekalian, insyaallah kita memulai puasa hari Kamis. Jadi malam Kamis kita sudah tarawih di sini.